kan kapai me ke kin koloalamwahuwihla kiht nan soangapwal kiht me se sehsehla peies. Dahme sen pwoson pein wia kiht, sen apwalada, ma se pwekada me ohl en kihda rehmw, de sen ahneki popohl, sen ahneki nsenamwahu, sen pwopwamwahu, pwe sasi ohl en kan mehla ira me pai. Kumwail en wia kaudok en koloalamwahu, de sasi en kak en pokonki me, de sasi me, nursery pwe de kariari pwe kosonned pwe rahn kadilila ih lakapw rahn pahu. En ser ni esi, en pahsan mwahu en paliwar. Depwa sehse pekipeki kumwail kaisikisikdo patehng kiht, pwe kumwail kaisikisikdo me kansenamwahu kiht, koloalamwahu kiht, nan esen pwopwoula pwe es pahpa, es kaun men inahsang kiht de neis. Ries mehmen me keieu pwili mehlel pwe e soumwahu, ekei kaperen. Ekei kaperen kiht, se kaisek nsenamwahu kin ih. Pwe se kolokol nan sohsohla en mehla de se ulak pwul. Depwa, kei kei nomen weliandi kiht, riari pwude. Kumwail kak kaisikisikihwei dahme riari de dahme nursery pwe kaunopada. Kumwail kak kupwurehla kolin pehmwahs de, se pali nan mwahs wasa kousoan de kapakap de semen nursery pwe de kariari pwe de ka peneinei sik, peneinei lap. Pwe ansou kumwail kupwurehla ngehi, kalahngan en kumwail siohne kapwungmwahu. Kalahngan en kasalda. Sasi en lel imwin sasi kaudok, Sises kiralu, denge se kihong sasi kapakap Sises. Sasi en open. Samat me ketiket nanleng, mwein sarawi, mwein pweida. Kupwuromwi sang. 166, 384. Loi, ma ke ngawahte kihno ma Pohl. Oh, Pohl, ansou kei me, ansoun meirong, sawas. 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 Sasi open nan koul. Kupwuren Koht, koul kapw. Chairman. Ie, ie, arail nohno, ie, ie.